Ydych chi a chroeso i rhywun arall o Seren 2 ac mae gennym ni dipyn o amrywiaeth ar yr rhaglen ar eich cyfer chi heddiw, dipyn o rock and roll efo Louis a Rockers fel ydych ni'n gweld rŵan, hefyd dipyn o ganu gwerin cyfoes, felly ydych ni'n gobeithio'n fawr iawn byddwch chi'n gallu aros efo ni am yr hanner awr nesa yma ar Seren 2. Ond y peth cyntaf dwi'n mynd i wneud i cael sgwrs efo'r hen Louis, yw i ti? Iawn. Falch o weld chi wedi gwisgo fyny ar gyfer y rhaglen. O, trio ddweud rhaid. Tro dwi'n ddech chi lawr yn studio yma, sgwrs ydych chi efo Mags. Be ti wedi bod yn gwneud ers hynny? Wel, yn byd llawer, se. Just wneud y tŷ i fyny ac o'n fethau hwnna, ar y gwmpas. Oedd Brian oedd ar y drymiau yn grŵp chdi, oedd o lawr mas os dwytha yn y grŵp chwarae efo Mwg. Di o'n aelod llawn efo chi neu efo Mwg? Na, jyst open allan mae o, efo Mwg yn chwarae yn llawn, ia. Be, dydych chi chwilio am drymio? Am drymio. Os oes rhywun yn edrych eisiau chwarae drums efo Louis a Rockers, ond oes gwneud fewn i chi? Gadael lwbod, ia. Pwy arall sy'n gang yn y grŵp, dwi'n meddwl? Bram ar y byd yna fo, ia, ar y gita, a jyst Wally a Jeff. Oil rag, da ni'n gael o Jeff, ia. Fo'r y sax. So, oil rag? Ie, yeah, oil rag, ia. Ie, addas iawn. Di gweld bod na ddau saxophon efo chi. Dwi'n meddwl bod saxophon dechrau ennill i blwy yng Nghymru rwan efo, canu rock and roll. Pa mae gen ti ddau? Wel, mynd efo rock and roll, dwi'n gwybod. So, saxophon sydd yna, ia. Dwi'n gweld bod ti, dwi'n meddwl, diddordeb mawr mewn rock and roll. Gafodd chi pwy di dy arwyr mawr di? Elvis Presley, fel ysaf. Ac Dave Edmunds, mae'n o lot, dwi'n cael Dave Edmunds wedyn o, ia. Be ti'n gobeithio wneud efo Louis? Ydych chi'n gobeithio chwarae dipyn gwmpas Cymru? Gobeithio, ia. Gobeithio, ia. A be am record? Wel, dwi'n gwybod rhywun fach yn ei ddisgwyl yna, ia. Mae mi o'na gyfnod, gwrs yn Cymru, pan o'r rock and roll, i mor bod blogau dda hynna. Ti'n meddwl bod yna'n dechrau dod yn ôl rwan? Wel, dwi'n meddwl mae'n roed i gadael
Ond pobl, sy'n llawer o bobl yn chwarae fo gwmpas, dwi ddol. Ond bob swan ma yna, waith ydy fyny roch ar ôl, a pobl yn troi fyny, dwi ddol. Roedd, wel, diolch i chdi am dod i sgwrsio fi. Cyn i chi wneud gynnu rhyw surprise bach i chdi. Ti'n cofio beth chdi'n neud nôl yn 1977? Pa grŵp o'ch di fo? Bran, ia. Bran, reit. A gyda ni ffilm o, sy'n roed i cael ei ddangos ar deledu o'r blaen o Bran nôl yn 1977. Ti'n cofio beth enw'r gân, o'n gwyth, fi siwr? Nadw. Reit, o'n eich atgoffi. Enw'r gân oedd fy Anwyl Ian. Bran yn fan anol yn 77 ac fy Anwyl Ian. Wel, o'r rhai o Gwynebba na'n edrych yn gyfarwydd iawn i mi. O'n i'n siŵr pwy oedd yn canu, chwaith. Ti'n gwybod pwy oedd o? Na, ddim syniad. Deitha oes rhywun yn rhoi cynnig chdi fo, mynd nôl i 77 yn mynd o a Bran eto. Fyddech chdi'n gwneud hynna? Na, dwi'n ffordd dwi'n teimlo fo'na. Pam hynny? Wel, amser oedd yn newid a dwi'n mynd fewn i. Ysgrifennu fe a thynol amser. Ti'n mynd offi'r math yna o gerddoriaeth yna? Na, na, na.